tesnawit, lycée n Friḥa, dagi bdiɣ. I tazwara-inu akk ya, 92, 95, balak, ẓriɣ balak llan wigad sseɣreɣ i zzman-nni dagi. Ǧǧan-d ccama deg-i, igerdan-nni, ttrebga-nni tturebban. Donc, ad t-id-iniɣ kan s tefransist, ils m'ont vraiment beaucoup marqué. Igerdan n temnaḍt-agi n Friḥa, n At Jennad s umata. Awal ad d-awiɣ nekki, ulama ɣef tmedyazt n tmeṭṭut, icudd ɣer tmedyazt-agi tamḥaddit. Acku tamedyazt tamḥaddit, tin fi nettmeslay ass-agi, d tamedyazt i d-yettawin ɣef icudden ɣer tmaziɣt. Ama d idles n tmaziɣt, neɣ d tutlayt n tmaziɣt, neɣ ayen i d-yettmeslayen s umata ɣef l'identité tamaziɣt. Maca ma nuɣal ar zik akk ya, tamedyazt tamḥaddit, d tamedyazt-nni yekkaten ɣef tlelli, i lawan-nni n tegrawla, neɣ uqbel tagrawla. Ma nuɣal arma d kra n mmi-s umaziɣ, neɣ tamedyazt i d-yernan sdeffir-s, ama d tamedyazt n yergazen neɣ tamedyazt n tlawin, nekk awal-inu ad t-id-awiɣ ɣef tmedyazt timawit, neɣ ayen i qqaren s tefransist, la poésie orale. Donc, d ayen ur urin ara, neɣ ur urint ara tlawin. Maca bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef wayen yellan d aqbur akk ya. Tamedyazt neɣ tasekla imaziɣen s umata, d tasekla timawit, orale, ur tt-nuri ara. Maca ssebba i s ur tt-nuri ara, mačči axaṭer ur nesɛi ara tira. Imaziɣen, d ayen neẓra irkelli, sɛan tira-nsen. Nesɛa tifinaɣ, neɣ ay uqbel tifinaɣ, nesɛa ayen i qqaren le libyque. Tagi d tira tamezwarut i ssnen Imaziɣen uqbel tifinaɣ. Tira-agi Imaziɣen qqaren-as tira tagemmayit. C'est une écriture alphabétique. Wigad yettarun zik akk ya, amek i ttarun? Ttarun, c'est des signes, c'est des symboles. Am akka tura ar les Chinois. D Imaziɣen i d imenza i yerran tira-nsen d tira tagemmayit, neɣ c'est une écriture alphabétique, anda ara d-tafeḍ yiwen usekkil, neɣ une lettre, qui correspond généralement à un seul son. Donc, ad d-tafeḍ isekkil, ad d-tafeḍ yiwen imesli, yiwen ṣṣut. D tagi umi qqaren l'écriture alphabétique. D nekkni i d imenza, neɣ d Imaziɣen i d imenza i tt-yuran. Maca tira-agi Imaziɣen ur tuɣ ara, ur tessaɣ ara, ur teṭṭif ara amkan-is deg ugdud. Xas akken ad tt-id-naf di yal tamnaḍt n tmurt Imaziɣen, ama di Lmerruk, neɣ di Lezzayer, neɣ di Tunes, di la Libye, neɣ di l'Égypte, neɣ ad tṣubbeḍ ar tmura n Tefriqt d akessar, ddeqs n tmura ad d-tafem tira-agi n tmaziɣt, neɣ le libyque, neɣ tifinaɣ, tin d-iddan deffir-s, llant irkelli di tmura-agi. Maca, nniɣ-awen-d, ur tettwassen ara aṭas, ur tekcim ara deg ugdud, ur tuɣ ara, ur tessaɣ ara deg ugdud, ur tt-sqedcen ara s waṭas, ula d Imaziɣen, wigad i ɣ-iḥekmen zik, ma nuɣal ar Masinisa, neɣ wid yellan uqbel-is, neɣ wid yusan deffir-s, ur sqedcen ara aṭas. Ula di tira-nsen, imi tira i sseqdacen s waṭas d talatinit, d tagi i d-nufa s waṭas. Tira-agi n tmaziɣt tella ɣer lǧiha-agi, dagi di tmurt n Leqbayel, tella ɣer lǧiha-agi n Tegzirt, tella lǧiha-agi n Meqleɛ, tella diɣ dagi deg winat, deg Fiɣa, deg At Ɣubri. Tella di temnaḍin nniḍen n tmurt n Lezzayer, tella ɣer Itergiyen. Itergiyen i tt-isqedcen, i tt-isqedcen aṭas, ladɣa ar ass-a mazal-itt teqqim, u tira n tfinaɣ Itergiyen temgarad ciṭuḥ, neɣ temxalaf ciṭuḥ ɣef tira i ssexdamen watmaten-nneɣ n Merruk, neɣ tira d-iqqimen ɣer-neɣ nekkni di Lezzayer ugafa. Dagi ladɣa ɣer ɣer-neɣ di tmurt n Leqbayel. Nniɣ tira-agi ur tt-sxedmen ara aṭas Leqbayel. Ddan s timawit. Timawit tekka-d seg imi. Imi, timawit, mbeɛd, c'est l'oralité. Tagi d tasekla-nneɣ n tmurt n Leqbayel. D tagi i s-ikkaten, d tagi i s-kkatent tlawin. Asmi ttmeslayent tlawin, asmi weǧnent awal d asefru, akken llan yergazen weǧnen awal d asefru. Xaṭer tura taqbaylit-nni, tagi fi nettmeslay akka. Taqbaylit-agi i iweznen, yettwaḥedden akken i s-yeqqar yiwen, ulac-itt tura, aṭas i iruḥen deg-s. Di tsekla-agi timawit, la littérature orale, yella wayen wezzilen, d awal awezzlan, yella wayen yellan d awal alemmas, yella wayen yellan d awal aɣezzfan. Awal awezzlan, am wayen yellan d inzi. Inzan, aṭas n yinzan i ɣ-d-yewwḍen. Teṭṭef-iten tmetti, neɣ ṭṭfent-ten tsutiwin iɛeddan, tasuta, neɣ la génération, tasuta tettak-iten i ta, armi d-leḥqen ar ɣer-neɣ. Wagi d ayen yeɛnan irkelli, tout ce qui est dicton, tout ce qui est proverbe. Nesɛa timseɛraq, wigi diɣ d ayen wezzilen. I tama nniḍen, deg wayen yellan d awal d alemmas, nesɛa ayen umi qqar timɛayin. Timɛayin, ccɣel d taksidin timecṭaḥ, ttfakkant s yinzi, neɣ ayen umi neqqar s tefransist une morale. Donc la morale-agi d aweṣṣi ara tweṣṣiḍ akken ad tṛebbiḍ tisutiwin, neɣ akken ad tṛebbiḍ igerdan, i wakken ɣef kra n leɛwayed-nneɣ, neɣ ɣef teqbaylit, akken ad ḥettben s teqbaylit, akken ad ḥettben taqbaylit, u ad issinen taqbaylit. Imi taqbaylit mačči d awal kan, taqbaylit d amek ara yili bnadem di tudert-ines, amek ara yeddu di tudert-ines. Neɣ ayen umi qqaren s wawal nniḍen, xas akken yettwasmuzzeɣ, ayen umi qqaren tafenṭazit. Yessen tafenṭazit. Yessen tafenṭazit, neɣ yessen taqbaylit, yessen amek ara yeddu i temsal. Ṣṣenf nniḍen n tsekla-agi, tsekla taqburt i d-ileḥqen ar ɣer-neɣ, d awal awezzlan, wagi d awal aɣezzfan, wagi d ayen yeɛnan timucuha. Di tlata leṣnaf-agi n tsekla taqburt i nessen ar tura, aṭas deg-s, neɣ azgen ameqqran deg-s, d tasekla n tlawin, deg wayen i d-ileḥqen ar ɣer-neɣ. Ayɣer? Ayɣer d tasekla-agi n tlawin? Ssebba-ines, llant snat ssebbat. Ayɣer i tisutiwin tiqburin, neɣ tasuta yellan tura, neɣ tid i d-iteddun, ceffunt aṭas ɣef leṣnaf-agi, ayen yeɛnan asefru, neɣ ayen yeɛnan yebnan, neɣ yeẓḍa am teqsiṭ neɣ d tamacahut, ceffun fell-asen, acku ayen yellan d asefru yettwacna. Donc, isefra-agi n tlawin, cnant-ten irkelli. Weznen, ama wezzilit, ur ɣezzifit ara. Aṭas n yinzan, aṭas n lemtul, ad naf bnan s talɣa-agi, s talɣa usefru. Timucuha, imi d taqsiṭ, tebna, tetteddu ɣef yiwen n lmizan. Wagi yeǧǧan tasekla-agi teqqim-d ar tura, xas akken di timawit kan. Maca timawit-agi, aṭas, aṭas, xas akken telha, aṭas lɛib i deg-s. Aṭas lɛib i deg-s, imi aṭas neɣ azgen amur ameqqran di tsekla-nneɣ taqburt, di tsekla-nneɣ taqdimt, iruḥ, yenger, yedda d iseggasen iruḥen. Ssebba n wayagi, aṭas n ssebbat i yellan, ad d-rreɣ kan kra seg-sent. Ssebba tamezwarut, d tawacult-nni taqburt, neɣ la famille traditionnelle. Tawacult-nni taqburt ur d-teqqim ara, yak akka Belqasem, tuɣal tenker. Zik tawacult-nneɣ, tawacult taqburt, ad d-tafeḍ deg-s lejdud, ad d-tafeḍ imawlan, ad d-tafeḍ igerdan, ma ur tejbiḍ ara akter n wannect-a. Lejdud-nni d widak-nni i yettrebbin igerdan d imenza deg uxxam. Ttrebbin-ten, sɣarayen-asen tutlayt-nneɣ, neɣ sseḥfaḍen-asen, sselmaden-asen tutlayt-nneɣ, sselmaden-asen tasekla-nneɣ, ama d lawan-nni n tmucuha, ma ad zzin ar lkanun, neɣ ad d-awin timɛayin, neɣ ad d-awin timseɛraq, neɣ mi ara d-awin tihin d tihin. Imir i qqaren a taḥkayt, a tamɛayt, a seksu tečča tɣerdayt. Imi Teqqim tmeṭṭut meskint, tesmeḥsis i tmucuha akk timɛayin, tettu seksu-nni-ines armi d iruḥ ččan-t wiyaḍ. Ma ad yeffeɣ ugrud ar uzniq, i tmetti taqburt, ma ad yeffeɣ ugrud ar uzniq, llan wid ara t-irebbin, ama d imɣaren n taddart neɣ timɣarin i yettɣiman deg izenqan neɣ d wid i tejmaɛt n taddart, ama d leɛmum, ama d lɛibad imeqqranen s umata, wa yettrebbi wa, wa yettrebbi mmi-s n wa. Tura, tagi, aṭas n tudrin i truḥ, dommage. Ur d-teqqim ara aṭas i iruḥen deg-s. Imezwura-nneɣ fkan-as azal d ameqqran, bac ad kemmleɣ di timawit, uqbel ad mmeslayeɣ ɣef ccna-agi n tlawin, neɣ ɣef tmedyazt-agi n tlawin, fkan-as azal d ameqqran i wawal. Akken ma nella dagi, nessen inzan neɣ lemtul i d-ittmeslayen ɣef lqima n wawal, imi icudd ula d tirrugza n wergaz tcudd ɣer wawal. Argaz d ameslay. Yella yiwen n yinzi, ḥemmleɣ-t aṭas, anda qqaren: "At jmaɛ liman, mebla leɛqed gar-asen." Tura, mi yekker wa ɣer wa, ilaq ad nɛeddi ɣer la mairie, ilaq ad nɛeddi ɣer notaire, akken ad naru. Akken ad naru belli zzenzeɣ kada wa kada, neɣ uɣeɣ kada wa kada, neɣ di zzwaǧ belli yelli-s n flan yuɣ-itt mmi-s n flan, kullec akk ayen yellan s leɛqel. Zik, kra yellan, kra icudden nekkni s Leqbayel, d awal. Imi argaz, ma yefka-d awal-ines, ur yettuɣal ara ar deffir. Yella yiwen yinzi nniḍen, anda bɣan ad ssifessen ciṭuḥ, xaṭer qessiḥ wawal, qessiḥ wazal n wawal, anda qqaren: "Awal d awal kan, tisusaf d aman kan." Awal d awal kan, tisusaf d aman kan. Dagi zeɛma, akken ad sneɣsen ciṭuḥ, ma yella wi ijerḥen wawal s wawal-ines, yella wi ijerḥen wayeḍ s wawal. Qqaren: "Awal d awal kan, tisusaf d aman kan." Tella yiwet tnaẓurt, yiwet tcennayt, Yasmina, wigad i s-yesmeḥsisen, terra-d ɣef yinzi-agi deg yiwet taɣect-ines, deg yiwet tezlit-ines, anda s-tenna: "Lukan awal d awal kan, mačči akka ad iliɣ." Imi awal mačči d awal kan. Awal, ma yeffeɣ-d am terṣast, ur tettuɣal ara. Awal yeffeɣ-d d terṣast, texdem ccɣel-is, ur tettuɣal ara. Acku di tmetti taqburt, xas llan wid yettnaɣen s yiskim, s ssif, llan wid yettnaɣen s ujenwi neɣ s ukerṭuc, llan wid yettnaɣen s wawal. Tameṭṭut, deg wakken tuɣal di ṭṭerf, deg wakken tettwaḥqer di tmetti-nneɣ, d awal kan i d as-yefka, d awal kan swayes i d-tekkes ɣef wul-is, neɣ i d-tettbeggin iḥulfan-ines, neɣ taktiwin-ines. Tasekla-agi n tmeṭṭut, neɣ tamedyazt-agi n tmeṭṭut, d tamedyazt timawit, d tamedyazt yettwacnan. Imi drus akya isefra n tlawin i d-yewwḍen s wudem-nni usefru mebla ccna. Ayɣer? Acku timetti-nneɣ taqburt, neɣ la société-nneɣ traditionnelle, ur tefki ara asuref, neɣ ur tefki ara, ur tsemmeḥ ara i tmeṭṭut akken ad tili d amdan di tmetti. Ala argaz iwumi fkan azal-ines. Tameṭṭut rran-tt di ṭṭerf, ur tt-ḥsiben ara d amdan ikemlen. Xas akkenni llan wigad d-yettmeslayen, qqaren belli tameṭṭut di tmurt n Leqbayel tesɛa azal-ines meqqer, kada wa kada. Ad nuɣal ɣer Hanoteau, Hanoteau-agi d aṛumi, aṭas n leɛyub i d-ibeggen di tmetti-nneɣ taqburt, ɣef wazal ur fkin ara i tmeṭṭut. Ɣef wayagi, tura, tamedyazt-agi n tmeṭṭut tetteddu, tewwi udem-nni n nnger. Truḥ akken ad tenger seg iẓuran. Ayɣer? Imi udmawen-nni seg wayeg i d-tban tmetti, isem-is, tmedyazt n tmeṭṭut, ama di tmeɣriwin, ama di tliwa, Ama ma ruḥen ad ẓuren lemqamat neɣ ssaddat, akken neqqar ɣer tmurt n Leqbayel, neɣ di lǧanazat ma ad tnekkreḍ tlawin, aṭas n temnaḍin, aṭas n tudrin i yenger wannect-agi. Gar tasiwin kan, ad xedmeɣ yiwet tamawt, une petite remarque par rapport à ce que nous avons vu durant le confinement, donc di tegnatin-agi tineggura i nesɛedda, ladɣa di 2020, wagi i yeǧǧan, yeǧǧa-d ayen qerriḥen d ameqqran i tmurt-nneɣ, aṭas n tudrin i d-banent trebbuɛa n tlawin i d-yerran icewwiqen-nni n zik, neɣ izlan-nni n zik, neɣ ttedkir n zik, imi aṭas i wwint ɣef waṭṭan-agi n Corona. Aṭas i cnant tlawin ɣef waṭṭan-agi n Corona. Kam taddart n Ssaḥel, tagi wwin arraz, taddart zeddigen akk, taddart n Ssaḥel, aṭas n tlawin, tulawin timeqqranin, llant temɣarin, umbeɛd rnant-d kra n teḥdayin, kra n telmeẓyin qeddcent yis-sent. Tella taddart n Takuct, taddart n Tewrirt, taddart Ikusa, aṭas n tudrin i yuɣalen ssefrant, cnant kter n wayen cnan yergazen. Deg wayen iwumi sliɣ nekk, yerna yetbeɛ kan sur internet, yenna-as Dda Mulud, c'est le seul, ḥaca netta i d-ixedmen yiwet taɣect ɣef Corona-agi. Anda kan nejmaɛet s ixxamen-nwen. Tulawin, aṭas, aṭas i cnant fell-as, aṭas i cnant ɣef yeɣriben yettwaḥeṛmen seg imawlan-nsen, neɣ wigad n imsakit iwumi mmuten imawlan-nsen, wa d yemma-s, wa d baba-s, wa d gma-s, ur zmiren ara ad d-asen akken ad fken tamuɣli taneggarut fell-asen, neɣ llan wiyaḍ dagi di tmurt-agi, mmuten, wwin-ten si sbiṭar ɣer tmeqbert, ur ḥḍan imawlan, ur ḥḍan warraw-nsen, wala dderya-nsen. Wagi diɣ d ayen d-yeǧǧan aṭas deg iḥulfan n yimdanen di ddunit s umata, mačči ala ɣer-neɣ di tmurt n Leqbayel. Imi wen-d-nniɣ, tasekla-agi timawit tewwi abrid-agi n nnger, acku tebna ɣef ccfawat. Wagi d tamenzut. Tebna ɣef ccfawat, la mémoire. La mémoire humaine ur teǧhid ara aṭas. Ccfawat n umdan, aṭas i s-yettruḥun. Tura ad d-iniɣ awal, ad neffeɣ seg ar dihin, yiwen ad t-id-yini akken nniḍen, ad s-ibeddel ciṭuḥ, acku ur yezmir ara ad t-yeṭṭef akken yella akken. Umbeɛd, ma ad ttɛeddin ad zerrin iseggasen neɣ d leqrun, tasekla-nni tettruḥu. Ssebba nniḍen, aselmed. Imi tura nekcem di tegnit n uselmed, ladɣa di tegnit-nni n Fransa ar tura, lɣaci lemden. Tameṭṭut diɣ tuɣal teffeɣ si taddart, teffeɣ seg uxxam, ama d taxeddamt, ama d leqraya-nnes, ula d nettat tlemmed. Akked ssebbat nniḍen. Aṭas n ssebbat i yeǧǧan tasekla-agi timawit teṭṭef abrid-agi n nnger. Tura ad uɣaleɣ ɣer wazal-agi i s-nefka i tmeṭṭut di tmetti-nneɣ. Deg isefra ara d-bedreɣ, ara d-fkeɣ d imedyaten, isefra-agi d-wwiɣ dagi mačči inu, mačči n wergaz, d isefra n tmeṭṭut. D tameṭṭut i yecnan ɣef yiman-is, ɣef iḥulfan-ines. Dagi, i tneqqiḍt-agi, ad d-mmeslayeɣ ɣef tlalit n teqcict. Imi d-nenna taqcict ur s-fkin, neɣ tameṭṭut ur s-fkin ara azal di tmetti-nneɣ. Ma yella uqcic, ttemtahda teqcict. Ma yella uqcic, sserbaḥen, ama i baba-s, ama i yemma-s, imawlan-is sserbaḥen, d amerbuḥ, d amebruk, kada wa kada. Ma d taqcict, izem yimi. Llant teɣratin ɣef teqcict, ulac ɣef teqcict. Yella ukaṭuc, ma d aqcic, ulac ma d taqcict. Ma d taqcict, ula d yemma-s, ma ruḥen, ad d-inin d aɛezzi i tt-ɛezzan. Meqqar imi yemneɛ uqerruy-im. Akka i tt-ttqabal. Meqqar imi yemneɛ uqerruy-im. Bien sûr. Meqqar imi yemneɛ uqerruy-im, ad tuɣaleḍ ad d-ternuḍ. Ur ifut ara lxir. Lxir, ḥaca aqcic i d lxir. Deg yiwen n usefru, as-teqqar: "Ay Amaziɣ, tazlagt n Merjan teččur. Xdem-as lxir i memmi-k ad ak-yumɣur, i mmi-k ad ak-yumɣur. Imenɣi n tejmaɛt yewɛer, ur nesɛi tagmat uḥeqqur. Imenɣi n tejmaɛt yewɛer, ur nesɛi tagmat uḥeqqur. Deg usefru-agi, ttṣebbirent tlawin iman-nsent, imi di tmetti-nneɣ nextar aqcic ɣef teqcict. Nextar aqcic, d tagnit, d taswiɛt i ɣ-yerran nextar-it, acku ma ad yeqqim wergaz di tejmaɛt, ilaq ad yesɛu tayet, ilaq ad yesɛu win uɣer ara isenned, win ɣef ara yettkel, akken ad d-yali wawal-is, u ad yesseɛli awal-is, xaṭer ma nuɣal ɣer tmetti taqburt, ar tura mazal teqqim-d ciṭuḥ. Di tmetti taqburt, llan imennuɣen, llan imennuɣen, ama gar iderma, ama gar leɛrac, ama wagi ad t-naf aṭas, puisque aql-aɣ di tmurt-is, d Yusef Uqasi, aṭas i d-yemmeslay fell-as. Ay Amaziɣ, tazdagt n Merǧan tesni, xdem-as lxir i memmi-k ad ak-yili, imenɣi n tejmaɛt yewɛer, ur nesɛi argaz d aḥlili. Donc, d tagi d ssebba i yeǧǧan Leqbayel fkan-as azal d ameqqran i uqcic mi ara d-ilal, acku d netta i f ara yettkel wergaz, netta i f ara tettkel twacult, u d netta ara irefden amkan n wergaz neɣ amkan n umɣar mi ara iruḥ, ama di twacult, ama di taddart, ama deg wakal. Acku Imaziɣen-nneɣ, di tmetti-nneɣ taqbaylit, dans la société kabyle, dagi, c'est les études sociologiques i d-yettmeslayen fell-as, fkan azal i idammen, fkan azal i wakal. Idammen akked wakal, d nutni i d anzaren, neɣ d nutni i d nnif n Leqbayel. Dagi d taqcict-nni tamecṭuḥt i d-yettmeslayen, ur ttsemmiḥeɣ i baba i yefkan ur ɛlimeɣ. Asmi qqaren lfatiḥa deg uzniq ala leɛba. S yixef n jeddi d ɛemmi, ar d awḍeɣ ad d-uɣaleɣ. S yixef n jeddi d ɛemmi, mariage précoce. Le mariage précoce, taqcict, tiqcicin, i temnaḍin n Leqbayel s umata, 9 snin, dda d tislatin. I lawan-nni cuqqa ad taweḍ ad tkemmel ttrebga deg uxxam-is. Mi tewweḍ d tameṭṭut, ad tuɣal d tameṭṭut. Donc, ad tt-fken akkenni, mazal-itt d tagruḍt. Ad tt-fken akkenni ar wexxam n yergaz-is, ar wexxam n yemɣaren-is, umbeɛd ad tuɣal d tameṭṭut deg uxxam-nni, ad tuɣal ula d nettat ad texdem i yelli-s akken s-texdem i yemma-s. Alors, dagi, s yixef n jeddi d ɛemmi, ad awḍeɣ ad d-uɣaleɣ, wagi ad cuddeɣ ar usefru-agi nniḍen, bla ma tefhem-it-id. Ccac yuraden mellul. Ccac yuraden mellul. Yefser ɣer yiri n lebyur. Amek ara s-iniɣ anɛam i win ur tebɣiḍ ay ul? Wagi, bla ma nessefhem-it-id, ula deg udlis-nni, wagi qqareɣ-as, wagi d asefru, wagi d awal nniḍen, wagi d awal nniḍen. Tura deg isefra-agi, balak llant temsal, xaṭer nekkni ur sen-nefki ara azal. Ur sen-nefki ara azal. Ma cennunt akken tlawin, wigi d izlan, nekkni ɣer-neɣ qqaren-asen izlan. Yella wanda nniḍen qqaren-asen tibuɣarin. Imi ten-id-jemɛeɣ, imi xedmeɣ l'enregistrement d nekk s timmad-iw, cennunt tlawin, ttenregistriɣ, awal yettabaɛ wayeḍ kan. Armi wwḍeɣ ɣer wexxam, ceɛleɣ adiktafun-inu, ɛawdeɣ smeḥseɣ i wayen wwint, ufiɣ di tazwara armi d taggara d asefru n tayri, d taqsiṭ n tayri i d-ḥkant, teṭṭef à peu près 45 minutes deg wayen tecna-d. D taqsiṭ n tayri. I lawan-nni imi smeḥsiseɣ, wallah ma fehmeɣ, ma ẓriɣ acu i d-ttawint, ẓriɣ kan belli cennunt. Mi ur fkiɣ ara tameẓẓuɣt lqayen akken ad smeḥseɣ vraiment acu qqarent. Deg yiwet tegnit nniḍen, akka di tmeɣra, teɣra-yi-d yiwet tmeṭṭut, tenna-k, a Musa, tenna-k iyya. Comme ẓrant belli ad jemɛeɣ akk lecɣal-agi, bon, gar tacciwin kan, nekki d aselmad département n tmaziɣt i Tizi Uzzu, i Ḥesnawa, Belqasem, d lǧar-nneɣ dinna. Donc, balak d annect-agi, yeɛni uqbel ad kecmeɣ akk i tmaziɣt-agi, i rriɣ lewhi-w ar lecɣal-agi. Donc, ɛeddaɣ akka, nutenti cennunt. Cennunt, tella gar-asent yiwet n temɣart. Tamɣart-nni, argaz-is yewwet-d akk temẓi-s i lɣerba. Asmi d-yekcem ar da, yekcem d acufur, inehheṛ lbus la mairie, ruḥen ar winna ar Ɛennaba, imi d-qqlen, wwḍen-d ar Skikda, xedmen l'accident, yemmut dinna. Yemmut, mazal-it, ur yewwiḍ ara, balak ad yesɛu 53 n sna lɣacu. Yekka akken d amecṭuḥ, iruḥ. Ṣafi, tameṭṭut-nni ur tɛac ara d wergaz-is aṭas, xas akken tesɛa dderya yid-s. Umbeɛd mi cennunt, cennunt-d yiwet teqsiṭ ɣef lɣerba-agi. Ladɣa nutenti cuddent neɣ kennant aṭas gar lɣerba d tayri. Awal-agi, balak ad t-id-mmektiɣ ad d-qqleɣ ɣur-s, neɣ ad t-id-iniɣ kan tura ad t-ttuɣ. Lɣerba, tayri akked tuǧǧla. Qqarent Fransa d tuǧǧla kif kif. Donc, win iruḥen ar lɣerba, neɣ taǧǧelt-nni n tmurt, kif kif. Fransa d tuǧǧla kif kif. Ccrab rnan-as lkif. Ad s-wteɣ di tiligram i win ur nesɛi nnif. Fransa d tuǧǧla ɛedlen, ccrab igezzem ulawen. Ad s-wteɣ di tiligram i win ur nesɛi cclaɣem. Alors, deg usefru-agi, mi d-tewwi asefru icewwiqen-nni, tcennu, tcennu, azal n nefs n ssaɛa, nutenti cennunt, tamɣart-agi, di Icercuren, d tilegwa, wellah, ma d tin iqwi d-iɣnin, d tilegwa, xaṭer tugi akk ad teḥbes. Kan wwint akken d isefra, ma ad awint, ya ma ad awint taṣeddart, une strophe, ad s-dɛunt i wergaz-nni, xaṭer ijaḥ, xaṭer d tiṛumyin, xaṭer d ccrab, xaṭer kada, kada, kada. Ya ma tekfu tṣeddart, ad s-tedɛu. Ad k-d-yefk Ṛebbi kada wa kada, ad k-yeḍru kada wa kada, ad k-yeḍru. Nefs n ssaɛa, ar taggara, kadin tettut, tenna-yas, deg tefyirt taneggarut, am lɛac ad yilin, yerkeb di lbabur ad d-yas. Kas yexdem akken akk, kas tedɛa akkenni, i taggara isemmeḥ-as wul-is, am lɛac ad yilin, yerkeb di lbabur ad d-yas. D tagi d tameṭṭut-nneɣ, d tagi d tameṭṭut taqbaylit, d tagi d ttrebga n tlawin tiqbayliyin, amek tturebbant, amek d-rebbant dderya-nsent, ama d aqcic, ama d taqcict. Deg usefru nniḍen, anda ttweṣṣint tulawin nniḍen, neɣ tiḥdayin i iqerben ar zzwaǧ, yessetma a tiḥdayin, zzwaǧ n lerḍa diri-t. Lemmer di leḥya ur setḥaɣ, ad qqleɣ d ajgu i tiqit. Yessetma deg uzal-is cwiya, deg yiḍ i tḍerru twaɣit. Donc, lukan mačči d leḥya i tsetḥa, ad teqqim d tamburt. Bac ur ttkemmileɣ ara ayen nniḍen. Ad teqqim d tamburt, ad teqqim deg uxxam n baba-s axir, wala ad tezweǧ d win ur tebɣi ara. Yir zzwaǧ neɣ zzwaǧ mebla rrḍa, tenna-d si zzwaǧ ur tebɣi ara teqcict. Ulamma dagi ttmeslayent-d kan f yiman-nsent, aṭas n yergazen i umi d-teḍra akka, aṭas n yergazen i izewǧen, ur ten-sextarem ara. Anti tebɣiḍ ad taɣeḍ? Attan yelli-s n flan, d tihin ara taɣeḍ. I taddart-nneɣ, i taddart-iw, yella yiwen yezweǧ, mačči d aɣerbi i yella. Llan i sin d atmaten, seg ar Fransa, mačči d taddart-inu kan, d la famille-inu. I Fransa i llan, baba-tsen ikcem-d, ula d netta i Fransa i yella, ikcem-d, i lawan-nni ttasen-d aggur i ɛamayen, neɣ i 3 snin, neɣ deg unebdu, ad d-kecmen ar dagi ar tmurt. Aseggas-nni, ikcem-d baba-tsen, idda-d yiwen mmi-s, yiwen yeqqim di lɣerba. Baba-tsen yeqsed belli ad asen-izweǧ i warraw-is. Yewwi-d snat teslatin, yiwet i winna d-ikecmen, yiwet i winna nniḍen, yufa-tt-id deg uxxam, aseggas mbeɛd imi d-yekcem, yufa-tt-id tettraǧu, tettraǧu tmeṭṭut. Donc, timetti-agi akken teḥreṣ taqcict i teḥreṣ aqcic, maca terna-yas ciṭuḥ lkil i teqcict. Umbeɛd di tmeɣra, yella wayen taqcict, mi ara teffeɣ akken seg uxxam n baba-s, ad tɛeddi akka deg ufus n baba-s. Teffeɣ si leɛnaya n baba-s, ad truḥ, ad tekcem di leɛnaya nniḍen, di leɛnaya n umɣar-is. Di leɛnaya n umɣar-is neɣ di leɛnaya n yemɣaren-is. Dagi diɣ yemgarad amek tt-id-ttqabalen uxxam imawlan n urgaz-is. Yella wanda ad tɛeddi diɣ ddaw, ad tekcem ddaw leɛnaya n umɣar-is, neɣ d tamɣart-is ara tt-yezzuɣren. Awal-nni i d-nebda seg din, ɣer dagi i t-id-nniɣ neɣ berra-inna, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Neɣ yella wayeḍ, tameṭṭut iḥerzen, tif tayuga ikerrzen. Deg wayen yellan leɛwayed-nneɣ, tameṭṭut ikerrzen. Acku ma ad taweḍ akken ɣer zdat wexxam akka, zdat wexxam-is, neɣ axxam n yemɣaren-is, ad sersen tarbut neɣ lǧefna, ad d-xedmen cwiya n waman daxel, c'est symbolique diɣen, aman d laman, ad sersen lfeṭṭa, par rapport à ṣṣfa-nni i yellan, neɣ tezdeg i yellan di lfeṭṭa. Ad s-d-rnun, tella iruḥ yisem-is d tagersa. Tagersa, ṣaḥit. Ad s-d-rnun tagersa. Tagersa d tinna ixeddmen i lmaɛun, akken ad kerzen. Ad s-tt-id-sersen, tameṭṭut ad tger aḍar-is di tgersa-nni. Ça veut tout dire. D acu tmeṭṭut-nni, d acu ara texdem deg uxxam-agi, neɣ twacult-agi, uɣalen ad kerzen yis. Mbeɛd ad qqleɣ arma d awal-agi. Argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Argaz d targa. Belqasem, mačči économiste. Argaz d targa, ad d-ijemmeɛ, ad d-ittawi. Tameṭṭut d tamda, nettat ay ijemɛen deg uxxam. Nettat ay iḥerzen deg uxxam. Oui. Donc, ma netbeɛ awal-agi, anamek-ines, ccɣel n tmeṭṭut deg uxxam. Argaz ur yesɛi ara akk ccɣel daxel n uxxam. Lecɣal-is akk berra. Wi d-ittagmen i tala, d tameṭṭut. Wi d-ixeddmen tiẓwa, tiẓwit, isɣaren. Donc, ma ad d-tawi isɣaren s taqucciḍt neɣ tizdemt, akken ad texdem tiẓwit, d tameṭṭut. Wa d-yawin lɛelf neɣ aslen, d tameṭṭut. Wa ixedmen tibḥirt, d tameṭṭut, et cetera, et cetera. Donc, lecɣal akk n berra. Nekk deg wayen walaɣ, neɣ deg wayen mi d-cfiɣ akka, lecɣal n berra yeṭṭef urgaz, lecɣal iqburen, mačči wid n tura, lecɣal iqburen d tayerza, yessen ad yeṭṭef lmaɛun. Tameṭṭut, balak ur s-tezmir ara. Neɣ ahat ur tt-id-iṣaḥ ara, ur s-fkin ara lmaɛun, fkan-as d taqabact. D aya, wamma lecɣal nniḍen akk txeddem-iten tmeṭṭut. Donc, tameṭṭut. Anɛam? Nekkni, ɣer lǧiha-nneɣ, même ula d tlawin ksent. À un certain âge. Mačči tiqcicin timecṭaḥ, à un certain âge, tilmeẓyin, xaṭi. Mais à un certain âge, setti, cfiɣ-as-d akka, tkess. Setti tkess. Balak tayessawt nekki, asmi kesseɣ, d setti i yi-sḥefḍen amek ara kesseɣ. Amek ara qerɛeɣ, amek ara, xaṭer mačči ɛeddi kan ad tebruḍ i lmal, serreḥ-as kan. Ilaq ad tedduḍ d lmal-ik, ilaq ad tawiḍ ar wanda ilaq ad yečč, ilaq, yella wayen ilaq ad s-tekkseḍ seg ufus-ik. Migration, l'absence de parents. Xaṭi, baba. Baba.